Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni kulankhula kwa Mr Chilungamo. Mr Chilungamo akulankhula modandaula kunena kuti nthaka ya dziko lino la Malawi pang'ono ndi pang'ono ikubedwa ndi anthu obwera. Iwo akudandaula kuti Amalawi pena pake sitimakhala serious kuteteza malire a dziko lino ndi mayiko a Tanzania, Mozambique komanso Zambia. Iwowa akudandaula kuti m'madera amenewa amene muli malire a dziko la Malawi ndi Zambia kaya ndi Mozambique kaya ndi Tanzania, anthu a maiko amenewawa akumalowa mkati kwambiri kumagwiritsa ntchito nthaka ya ku Malawi penanso kumaononga zinthu zachilengedwe. Kuti anthu amene takulembani ntchito yoteteza komanso kuyang'anira malire a dziko la Malawi zimenezi mukuzidziwa? Ngati mukuzidziwa inuyo ngati ntchito yanu mukuchitaponji? Kufunsa kumeneko kwa Mr Chilungamo pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji nonse konse kumene muli? Dzina langa ndine Mr Chilungamo and mawa lero ndabwera ndi nkhani mitu yochuluka kwambiri, ndipo nkhani zimenezi zikhale zokhuza dziko komanso zokhuza zigawo za dziko ndi ma department ena a mdziko muno kapena kuti aboma la Malawi. Tsono tisapite patali, tiyambe ndi kutere chonchi. Mawa lero timayenda madera osiyanasiyana, kuchokera nthawi imene tidaona kuti tisangokhala, tiyende tione kuti nkhani zikuyenda bwanji za dziko la Malawi. Zinkhani zilipo zambiri, zina tikupasireni nthawi ina, koma padakali pano tipasireni mitu ingapo. Mutu woyamba, dziko la Malawi lili ndi kulekelera kwakukulu kwambiri pa nkhani za malire a dziko la Malawi ndi maiko oyandikana nawo. Nkhani imeneyi ndi imene ndayambirira mmawa lero. Pepani mwina ena simungadziwe kuti kodi nkhani imeneyi ndi yofunikira bwanji kuti ndikumayikambirana ngati anthu kudzera ma social media kufikirana itakafika kumalo kumene imaona nkhani ngati zimenezi. Pali maunduna oona za malire a dziko. Dziko la Malawi lili ndi malire ooneka ndi maso pa mapu, pa intaneti, within pa chikhalidwe chongoona ndi maso kapenanso mabikoni. Mabikoni a Malawi akhala akusunthidwa munjira zosiyanasiyana, osunthawo kukhala anthu nzika za m'madera kapena kuti nzika za Malawi kapena kuti nzika za dziko ngati Zambia, ngati mwina Tanzania, ngati Mozambiki, ndi madera ena osiyanasiyana. Nzika padzokha zimakhala ndi nthawi yosuntha mabikoni za dziko, noti mabikoni amunda munthu ndi munthu mnzake, koma kuti mabikoni amene ali mdziko anthu nkumatenga malire aja nkumasuntha zimenezozo. I know ngati aunduna oona za malire a mdziko kapena ngati anthu amene amaona dziko la Malawi kuti likuyenda bwanji tsiku ndi tsiku, kuti zimenezo malipoti amapereka kuti kapena zimakhala kuti. Tsono lero ndabwera kuti ndifotokoze madera osiyanasiyana amene mukuchitika mchitidwe woyipa umene ukusunthidwa ngati malire a dziko la Malawi. Amalawi, nzika ina iliyonse ya mdziko muno ndi yofunikira kwambiri komanso ili ndi kuthekera koyambisa kuona zinthu zolakwika ndi kukonza zinthu zolakwikazo. Izi zimathandiza kuti citizen za mdzikomo zili ndi kuganiza ndi kothekera. Tiyambe chonchi. Nduna zimene zimaona malire a dziko kapena kuti anthu amene ali nkothekera kuona malire a dziko la Malawi ndi mmene zimakhalira, kodi munayendapo madera osiyanasiyana a zigawo zonse za dziko ndikuona kuti malire a dziko limene ali okhazikika mwina pa GPS komanso mabikoni, kuti mabikoni adakali chikhalire monga mmene zidalili? Tatiyeni tipite tikaone ngati ku Nsanje, tikaone malire amene a Malawi ndi Mozambiki kuti kodi ndi mmene alili. Tikapeza kuti Mozambiki, nzika za Mozambiki zikupita Malawi ndikumasuntha mabikoni komanso kumalima kumene kujako Malawi munomo, komanso achitetezo amdera mmene momo ndikumasuntha nkumapita mmene muli mwabedwa malire muja nkumakhala ndithu mmene mujamo Malawi nkumapita zigawo za Mozambiki. Within Malawi ndikaboma kakang'ono, ndikadziko kakang'ono kamene kali ngati kachikhadabo kakuphazi kamene sakukana kukula kwake sikukakwana mbaleso, komano zinthu ngati zimene zikuchitika. Tate tipiteni kwa Thendo. Tikafika pa chani apa, amene akudziwa kwa Thendo ngati nzika za Malawi kapena akuluakulu a dziko amadziwa kuti kuThendo Malawi muno chigawo chakuChikwawa ili pati. Ya, tikafika pa Ngabu timayenda, timafika pa trading inache pamutsiyapo, ndiye tikakwere umene kuti tizipita kumapiri kumalire a Malawi ndi Mozambique, tikaone kuti kwa Thendo malire a dziko la Malawi komanso ndi dziko la Mozambique sakuyenda bwino. Mabeacon alowa mkati kwambiri mwa Mozambique, pamene nthaka ya Malawi yatengedwa ndi nzika za Mozambique ndi kumagwiritsa ntchito, komabe anthu ali chikhalire kumenekoko. I know kuti mwina anthu akumeneko, polisi yapathendo kuti imapanga bwanji malipoti, imapereka motani pa nkhani ngati zolakwika ngati zimenezi, kapena mwina sudi ndowawo apolisi kuona kuti izi sizikuyenda bwino nkupereka malipoti. Komabe ife ngati a Mr Chilungamo takhala tikuyenda mmene mukuona kuti zikuyenda bwanji. Tatiyeni tiyendenso tifike chigawo cha kwa Chapananga uku, tikaone malire a Malawi kuti akuyenda bwanji. Tipeze kuti malire a Malawi sali bwino. Zimene ndikunenazi, anthu amene mungamve audio iyi mutumize kumene kumafunikira zinthu zofunikira, kuti kodi tikamva za ma social media kodi zimakhala zoona kapena zimangokhala za nkhambakamwa. Tiyeni tiyendenso tikafikenso mwina mwake zigawo zina ngati Mozambiki ndi Malawi, amene ali chakudzobwe kumapitira chauku, mukapeza kutinso mbali zina sizikuyenda bwino nkhani za malire. Chomvetsa chisoni pa nkhani ngati imene ndikunena lero iyi, amene amalowa mdziko mwa nzake nkumagwiritsa ntchito dziko la nzake ngati nkumalipindulira pa zochitika ndi kukhala kwa nzika za maliremo, amakhala kuti amene akulowedwa ndi Malawi, not kuti maiko ena ngati Mozambiki. Zimenezi sizimachitika yayi. Tikafikanso ku Kasungu, tilowe nkhalango yathu ya Kasungu National Park. Tikamafuna kuti tilowe mu Zambia, tikapeza kuti nkhalango ya Malawi National Park yawonongedwa kwambiri ndi nzika za Zambia. Tikapeza kuti kwadulidwa mitengo, anthu akulima kulowa mwina mwake ndi 100, not 100 meters yayo, koma kulowa mwina mwake ndi mwina 3 km kulowa m'Malawi munomu. Komano zimene zizo nkumapezeka kuti anthu akumanga manyumba kumene kujako ma Zambia, komanso kuyika mabeacon awo anyuwani, zimene pa GPS tikayenda kuti tiunikire malire kupeza kuti mwina mwake Malawi ali kutali kwambiri mkati mwa Zambia. So nkhani ngati zimenezi, ndimaona kuti pena pake maunduna amene timasankhidwa, amene timafuna kuti tikhale ndi nthawi yomakaona kuti kodi Malawi ali motani pamene tagundizana nawo malire ali mtsinje yeah, not mtsinje, koma malire ngati ali njira kapena kuti msewu, kodi misewu yathu pamene yakhota kulowa molingana ndi mmene dera lilili, kuti msewu ukhoza kudutsa uku wodutsa anthu wapansi, kodi ndi mmene zilili malire athu? Tikapeze kuti malire amenewo tsali choncho. Tikapeza kuti tipitenso chaku tiyendenso tikafikanso chaku Jenuku ku Malidonga. Malidonga ili dera la Kasungu, chigawo chaku Zambwe kapena kuti chigawo chaku chani chimene chabwino. Malidonga tikafika ku tine bwa Chitsinga, timayenda ndiye timafika dera lina lije timati pazanata, ndikupita chakumadzulo kwake, tikapeze kuti Malawi kuli trading imene koko kasikati Malidonga, ndi tikapeze kuti malire a Malawi ndi dziko la Zambia, tikapeze kuti tikayang'ana mapu apa GPS, tikapeze kuti Zambia ali mkati mwa Malawi, ndipo nzika za Zambia zikugwiritsa ntchito nthaka ya Malawi, komanso kumeneko mphamvu ya ulamuliro komanso mphamvu ya macitizen ikuchokera ku Zambia. So nkhani ngati zimenezi zimafunika kuti kuzilondoloza bwinobwino. Tatene tikafike ku Chiponde, tikaone kuti Malawi ndi Mozambiki malire akuyenda bwanji. Tatene tipite ndi kwa Nkhulambe, tikaone kuti Malawi ndi Mozambiki malire athu akuyenda bwanji kumenekoko. Tatene tikafike chakuphaloni uku imene iyo tikayang'ane kuti kumeneku kodi malire, phiri la Mulanje, kuseri kwache kwa phiri la Mulanje uku Kwa Gawani. Kodi malire a dziko lathu la Mozambiki ndi Malawi zikuyenda bwanji? Tatiyeni tikaone zimenezozo. So tikamapanga zinthu ndi malire amene akuonesa kuti ndadumphaso kadera kena kake, ndinapitanso cha kunthalire uku. Kunthalire ndi dera la Chitipa, komanso ndi boma la Rumpi. Malire amene tagundizana nawo ndi Zambia, dziko limenelo ndi la Zambia. Mukaone kumene koko kuti anthu malire zikuyenda bwanji. Zimenezi ndi nkhani zimene zili zikuluzikulu zimene ndakutengerani lero kuti muone kuti kodi Malawi akutetezeka bwanji, kodi mphamvu yoteteza malire ndi kuteteza dziko, monga mwachikhalidwe chake, mwa ndondomeko zake, ngati mmene alili mayiko ngati Tanzania, komanso ngati Mozambiki, komanso ngati Zambia, kodi zimakhala bwanji? Ndi ife Amalawi amene tikulephera kapena kuti akulephera na anzathu kusata ndondomeko zabwino? Tsono nthambi imeneyoyo ndimafuna ndilankhule mwa mtundu otero. Osayiwala, dzina langa ndine Mr Chilungamo. Ndayenda mmene mumo ndipo ndakwanisa kuona zimene zili maso anga. Komanso ngati pangakhale kujambula zinthu ngati zimene zizo, ndiye kuti ndiyende ndi drone kukajambula drone malire a Malawi ndi malire a Zambia, malire a Mozambiki ndi malire a Malawi, nkuona kuti kodi zikuyenda bwanji ndi abale athuwa. Ndi zimene zizo ndi nkhani zimene zikhale zikuluzikulu kuona kuti dziko la Malawi likulephera kutetezeka mwa ndondomeko zake. Komabe ngakhale tili anthu Amalawi okonda mtendere, tiye tigwise ntchito mtendere pokonza zinthu, osakhala nkhondo kapena kubweretsa zotsokoneza nkuyambisanso zimawawa pakati pa mayiko oyandikana nawo, koma kuti kukonza zinthu mwa mtendere kumathandizira kuti anthu oyandikana akhalenso modalirana komanso kumadziwa zinthu zimene zili zawo. Tiyeni tichoke mfundo imeneyo. Mfundo ina ya lero ndi mfundo imene muyitsatire ndithu, muoneka ngati si mfundo, koma imene ikhale ili mfundo bwinobwino ndithu m'Malawi muno. Mutu wa lero ndiona kuti timafuna tikampepo izi mokhala ngati mwina mwake mokhala ngati mongosasata, koma zili zinthu zofunikira kwambiri. Pali mfundo, mbuyo monsemu mwakhala mukuchitika zinkhani m'dziko muno zokhuzana ndi anthu pamene alowa mboma, zimene aononga ndi zimene akanena kuzisamala, zimene zinachitika mwina pogwisa ntchito molakwika maudindo pa nthawi imene munthu ali mboma, koma milandu yake imakhala yoti ilibe tsogolo ndi tanthauzo looneka kuti milandu ikuyenda bwanji. Tsono apa nkhani ilipo ndiyona kuti mundimvetse bwinobwino. Nkhani ili pano ndiyona kuti mdziko muno muli milandu dzing'ono-dzing'ono ndi milandu zikuluzikulu. Milandu dzing'ono-dzing'ono ndi zimene zimadzadzisa wanthu mu ndende za dziko lino. Milandu zikuluzikulu zimangozayisa mafailo m'maofesi, ndipo mafailo aja akakwana zaka 10 amaotchedwa. Pamenepo mufuna kuti mugwirepo bwinobwino. Mu dziko muno muli milandu dzing'ono-dzing'ono ndi milandu zikuluzikulu. Milandu dzing'ono-dzing'ono ndi zimene zikudzadzisa anthu mndende. Milandu zikuluzikulu ndi zimene zimadzadzisa mafailo m'maofesi, kenako maofesi aja amatha kuotchedwa, kuotcha nyumba yonse, kuiotcha chifukwa choti adzadza mafailo zikuluzikulu. Ndiye timafuna kuti tikonze pamenepopo. Amene amayang'ana za mafailo a milandu ikuluikulu mdziko muno, kodi amaleka bwanji kumaliza milandu imeneyi? Ikuweruzidwa ni milandu ya nkhuku, anthu amenyana, athyolana dzino, milandu munthu mwina wake banja lathapo, ndiye mudzimayi wapita kukasuma ku polisi, ku khoti. Milandu imeneyo imayenda fast fast mpaka na mwamuna nkukhala under panic, komanso kuweruza kwakenso kosakhala bwino. Wolakwa ndi mkazi, womangidwa ndi mwamuna. Ndiye timafuna tifunse kuti kodi mafailo a milandu ikuluikulu ikulemba bwanji kuti anthu amene wa mafailo amene azimalizidwa? Amakhala kuti mafailo akuluakulu akadzaza ma envelope kapena akadzaza mafailo maofesi, umangomva kuti ofesi yakuti yakuti yapsa. Zimakhala bwanji ndi abale athu mdziko muno? Tiye tione milandu imene ikupangidwa pakali panopa imene yatentha dzikoli, yatenthetsa dzikoli kutentha kwambiri. Milandu imene ikupangidwa pakali panopa, mudzapeze kuti milandu imene ijayo imangotha basi, imangoyimika basi dzi. Ndino ife timadandaula anthu amene sitili ndi kanthu kuti anthu ambiri tikunka kukamagwira njere ku Mikuyu, ku Chichiri ndi ndende zina zokhayako mdziko muno, kudzereka ndende zikuluzikulu zikudzaza anthu amene ali ndi milandu ting'ono ting'ono. Ting'ono ting'ono ndithu toti olo milandu imeneyo ikhoza kukapita kwa mfumu kuwapasatu mafaili, ndi amene akudzaza kundende. Tsono anthu amene awa, amene mafailo awo pakali pano mukuwasanthulawa, mutisimikizire kuti kodi failo za zimenezi muyimalize kapena boma lizingononga ndalama? Ngati mukuona kuti ndalama zizingonongeka koma mafailo amene asamalizika, nkwabwino kungozisiya nkumapanga zinthu zina kuti dziko lidziyenda bwino, pamene anthu amenewa mafailo awo amakhala ngati mafailo akamayamba otentha kwambiri m'mafoni mwathumu, kumapezeka kuti anthu kumachita chidwi, koma mapeto ake timamva kuti basi, kuli dziro. Ndiye ife timafuna tipemphe kuti mafailo amenewo, ngati mukufuna kuti mwatsate, atsate mwamtendere, komanso muona kuti mafailo amenewa aduse mpaka afike kumapeto, nkhani zimene zithe, kuti anthu amenewawo alandire zilango, komanso ngati solakwa akhale pa mtendere. Ngati ndolakwa, umboni onse ulipo, anthu amene akagwire jere monga mmene amagwira ntchito anthu okuba maferemu, wokuba mawindo, wokuba nkhuku. Taonapo tu ife mfoni mwathumu masiku 2 3 apitawa, munthu wina kuThyolo anaba m'munda mwa a DC, anadulidwa mkono. Munthu ameneyoyo anadulidwa mkono, dzanja anamudula anthu dzanja, mkono. Ndipo munthu ameneyo adakhalapo ndithu mu selo, ndidamuona ine maso angawa mu selo ya Luchenza, aodulidwa mkono, wokuba ndithu, mpaka na munthuyo wapita ku ndende, pamene anthu ena apha anthu mdziko muno, zochita kuoneka zonse bwino, black and white, kuoneka mwamtundu osabisika iyayi, koma palibe chimene chimachitika. Ndiye timafuna tikupempheni kunena kuti mafailo a milandu ikuluikulu, ngati mukuona kuti mumachita kuopana kuti amene iso mapano mwina andipanga zakuti zakuti, nkwabwino milandu imeneyo iyolo ichitike osamayikamba. Koma ngati mukudziwa kuti mukamayiyamba muyimaliza, timalizireni milanduyo kuti anthu amene alandire zilango, kuti dziko liphunzire kuti pamene munthu uli pa mpando uzichitako zinthu zokomera anthu, not kuopseza anthu, kumapanga kumakhapa anthu kapena kumamenya anthu, kumakaombera anthu mkamwa ndi mfuti. Zimene zijazo si zabwino mdziko muno iyayi. Ngati dziko limafuna kuti likhale ndi mphamvu yachitetezo, osakhala ndi kukhala ndi mphamvu yachiwonongo. So lero ndikhala ndikubwera ndi mitu ingapo ikuluikulu. Mutu woperekeza ukadakhala mutu wina wa zipani, koma ndi audio yangayi padakali pano ndikufuna kuti nditumize imene iyo, komano ndikhale ndikubweretsa mitu wa zipani chigawo china chakumadzuloku, dzuwa lachilali lomweli. Mwakoma nonse, ndine Mr Chilungamo. God bless you. Momaliza pang'ono, tikupempherani nonse amene mwapasidwa maunduna komanso mwapasidwa maudindo, komanso amene inuyo mukuoneka kuti muli serious kagwiridwe kanu ka ntchito, Mulungu akusogolereni.